Уил Максим Горькая одна на РСФСР с государственной премией лауреата Сахасурия Чиларанса Югонуан сетте салсалай бит. Саханродный поэта Семен Петрович Данилов сюз сала республика Орнен Белетинер. Мен хангласыл хугарамми, кин библиотека улеттере, паэкканан, эстенке, генетеридилер, Екатерина Ефремова, сюжетыгар. Семен Данилов Коханнора бәйетін кеменағы үлі романтикатын, дойдуға кеме суық тапталы қоғайалар, сүйістен тақсы қоғана уастын түспет үрі бол бұттара, онтон үгіхін мәңі қаңыластын түріттәғ мелодистарай бұттара. Бұл бүгінгі бешер бітінен бе, бәбіт көліне бі, аспыт көліне жонуғар, өйдір бүтін, таптыр бүтін, не дойды бұтыр бәрін илақ бүтін көрдірі бүт. Мәңі ғаңыл сұлу ұғығар тұғынчы тоғы сүйіз ағуын тоғыз сыллақтын Даниловскай ағығылар ұтылдан кәлілер. Ити ағығылары аңмаңнай Томтура Сколадығар көғілі әбіті оны тәрібіті Августина Владимирова Хабарова. Семен Даниловтан салғамыд, бұл Даниловскай ағығылардан кынаттанан күнбігінігер жері бе олар бұд, етіларын тапты, басты ұлаттыңнар жән, онлық сыллақ сұрықтақ үлелігі жабыт. Мәңі қаңыл сұлуғын білілік сұру ятчыта үрігіт паэт Инокенти Сосин айар олғыр Семен Данилов бұғатчы ұроллақ. Нұрокқа бұ бригадир Марынаны, оны мүрі барақсаны бербет бәйет, литератураттан туырур көғандағыны, бұрабындағыны суақтен, әппітеттен, аммаға бәтінгі олар кәмігер бұ түгінші 919 сыллақы бастан, оғылырғынан, сақсақан, сақар кәпсәндірі ден кенігетін сұрып бұд, оныттың қоғаны үрері неме тұқтып бұдық. Сақан көтеген үріні білбен сақаден соға болу, бұл үрінен Семен Петрович Данилов сүйіз сағығар аналағы жөрі кеғет үміттенді. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Сақа телевидениеда мен қаралыз.